Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song, kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tai kaisa norokni bagwi Kaubru official music video no twiwi explain khainani thangwi tongo. Norok in video no puilani simi paithak jora nai tongdi. Tai bo channel o release khainai eba khe bo channel o chwng nugwi mannai aborokbo sawi malainai. Tai o Kaubru official music video khaithani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha, aborokno bo chwng in video ni bisingtwi kaham kheno sawi malainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Phaidi khe chwng puilano sawi malainai starring o sabo sabo tong. Starring o wngkha Gobin Mulsoi tai Selina Reang. Phaidi khe tabuk sawi malaino cinematography o sabo tong. Cinematography o wngkha Crucial Meska. Phaidi khe tabuk sawi malaino editing o sabo tong. Editing o wngkha Crucial Meska. Music wngkha RBL. Phaidi khe tabuk sawi malaino o Kaubru official ni audio bo studio recording khaijakha. O Kaubru official ni audio recording khaijakha RBL studio o. Phaidi khe tabuk sawi malaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Anjali Reang tai BRR Bro. Phaidi khe tabuk sawi malaino lyrics o sabo tong. Lyrics o wngkha BRR Bro tai Anjali Reang. Phaidi khe chwng tabuk sawi malaino choreography and direction o sabo tong. Choreography and direction o tongo Hamsawti Reang. Phaidi khe chwng tabuk sawi malaino producer o sabo tong. Producer o wngkha Joseph Reang. Phaidi khe tabuk sawi malaino o Kaubru official music video bo channel o nugwi mannai eba khe bo channel o release khaijaknai. O Kaubru official music video release khaijaknai Singra Production YouTube channel o. Hinkhe bayapsong norok jodi tabuk phano o Kaubru official music video ni teaser eba trailer rokno nukya khorok wngwi tongkha khe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang twi phano thangwi nai mano. Hinkhe bayapsong video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no norokni logirok bai share khaidi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khai nadi. Tamoni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni sai swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tini bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi, tai norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.